Bongni bagwi special norok wansukdi. Tamoni bagwi hikai ang belai tekto nango, chwng juta kai phaio, shoe kai phaio, yakung kutung twi himo. Ya sorok kutung twi himwi tongo borok. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk song. Lekha pora degree, MA pass, BA pass nangya hano hamjaknani. Hani bagwi thwi rinani, MA pass, BA pass degree nangya. Hani bagwi jan ninani, tai kunu training nangya. Hani bagwi andolon khlainani, kunu college o university porina nangya takhuk song. Hani bagwi andolon khlainani, juta kaiwi bo khlai mano. Sikamuk phalnai bo khlai mano. Nini muya phalnai bo abo hani andolon khlai mano. Aboni bagwino chwng belai wansukna nango, norok uklok twi jeta dum samani, bubagra sao, chwngbo bini sipai wngwi, chwngbo bini soinik wngwi, chwngbo bono loge rinai wngwi, norok ano chubana nangya hinwi bo saya phano chwng bujina nango bono rwkthainairok. Bubagra nono rang bo sanya, ri bo sanya, ano loge ridi. Ani kok samani no khwnadi, norok thansa tongdi, thansa tongdi hi himani, abo ba nono kaklai thwilai di himaya bole. O thansa tonglai khe jotono kaham tei bwsa thansa tonglai maya. Thansa tongdi, abo bo nwng juge juge thansa tongdi hina nangya, waisano thansa wng phunukdi. Bo jora wngkha phainai chongmari jora. Obo se phainai chongmari o charta Bidhan Sabha o by election wngna nai tongmani wng thothok liya hai nugo. Tani bagwi thor, thor, thor sondrojak tongkha. Tamoni bagwi 3 mas se ko by election wngnani seat khali wngkha wngnai hin tongo. 2 bosor wngkha village committee election wngya. Village committee election wngkhe tamoni bagwi norok election khlaiya hwnkhe village committee election wngkha khe jotto motha o motha saklai hapbainai chwng pailiya hinwi gose phung. Aboni bagwi election khlaiya. Election khlaikhe tamo wng? 58, 58 ta block tongmani bisingo 40 ta block khe ADC o BAC chairman tongo, Ata Sanjoy BAC chairman wngma hai. O BAC chairman no jotto mothani borok rok BAC chairman wngkha hwnkhe, aphuru hwnkhe nok baknani, twi baknani, ri baknani, nono nok rinai hinwi je rajniti khlaimani, khlai manglak, Tipra mothani borok rok se nok baksinai. Prime Minister Awas Yojana ni nok baksinai, borok se lama baksinai, borok se bigra rokno rang risinai. Aboni bagwi jotto Tipra motha chai thangmai sinai, chini dula bukcha wngnai hinwi thorcha sundurjawai election wngya. Tabuk khai nwng mojino election khlaidi, election khlaiya, block saboni hinkhe abo mothani, mothani block. Je BAC chairman wng tongmani jagao mothani borok thangwi chwngno chairman ta hinwi thangwi ha isimi nai tongdi tamo sanction khlai. Bo kolom rom rakya wng tongnai bla. Kolom rom rakya. Prime Minister Awas Yojana ni nok 1.5 lakh taka de busubo khlai rimani kaisa bo nok complete.